veličinu, da. Ok, hvala lijepo. Aha, ove punjeve. Da. Brano prosjeti.
Ma nisu, znaš kaj, On je donio Šimić, ne? Neka mi da Ide pomalo. Da, jel radite? radi se. Jeste bili dolje, šta niste? Školi? Prvoj? Jes, da. Non mi viene meno a Gabolini. Trovo se non si può. Mi viene gli Ja, oni tu. Ja da budu se treba. Što si rekao za majku da ćeš dobije toga. Pitanja došli ne majke, ovdje
Čuj, ne damo mu mi ne znam koliko novca, da? Vidiš, niko nije žao da